Nah, sudah, kalian bisa tembakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Bediler, salam satu laras dimanapun teman-teman berada. Bagaimana kabarnya teman-teman? Semoga kalian semua dalam keadaan sehat ya. Semoga selalu dilancarkan segala rezeki dan juga urusan teman-teman semuanya. Berjumpa lagi dengan aku Sela di channel YouTube Senapan Angin Store, toko yang menjual senapan angin dan juga kelengkapannya dengan harga yang sangat murah dan berkualitas pastinya. Mau cari senapan angin yang murah dan berkualitas? SAS jawabannya. Nah teman-teman, di video ini aku akan review untuk unit terbaru yang ada di toko Senapan Angin Store ya teman-teman. Kali ini nanti aku akan kenalkan untuk unitnya ini apa, dan pastinya aku akan bahas untuk spesifikasi atau fitur-fitur yang ada di senapan kali ini ya teman-teman. Nah, untuk senapannya ada di dalam box ini, ada di dalam koper ini. Nanti kita akan unboxing dan juga kita akan review untuk fitur-fitur yang ada di senapan angin ini, dan juga nanti kita akan spill harganya ya teman-teman. Nah, senapan angin ini bisa dibilang sangat unik ya teman-teman. Dia beda daripada senapan yang lainnya. Nah, buat teman-teman yang penasaran kira-kira untuk keunikan dari senapan angin ini tuh apa, dan yang membuat beda dari senapan angin ini dengan senapan angin yang lainnya itu apa, kalian wajib tonton dan disimak video ini sampai habis ya. Nah teman-teman, tadi ya sudah kita unboxing untuk senapan angin yang ada di dalam box atau di dalam koper. Nah ini dia teman-teman untuk senapan anginnya. Ada senapan angin M38 shotgun ya teman-teman. Jadi ini senapan angin yang sangat unik ya. Dia sangat berbeda daripada senapan angin PCP yang lainnya ya teman-teman. Kalian bisa lihat untuk modelnya juga sangat simple banget. Nah, keunikan yang pertama dari senapan angin ini terletak di bagian kokangnya ya teman-teman. Nah, untuk kokang dari senapan angin ini tidak menggunakan kokang set lever ataupun pakai grendel, tapi dia menggunakan kokang model pegas ya teman-teman. Nah teman-teman, untuk cara kokangnya gimana kak? Nah seperti ini ya teman-teman. Ini ada gripnya, bisa kalian gunakan untuk pegangan, dan kalian tarik ke arah belakang ya teman-teman. Nah sudah, kalian bisa tembakan. Seperti itu ya, sangat gampang dan cukup unik. Kalau kalian lihat sekilas, untuk senapan angin ini mirip dengan senapan api ya teman-teman ya. Tapi ini bukan, ini jenisnya ini PCP gitu ya. Kemudian di bagian chambernya, nah untuk chambernya ini modelnya monoled ya teman-teman. Jadi dalam satu blok seperti ini, dan kemudian di senapan angin ini juga sudah punya fitur-fitur yang super lengkap. Di antaranya, kalau kalian mau mengisi angin di senapan angin ini, karena ini jenisnya PCP, jadi kalian harus mengisi angin menggunakan pompa PCP ataupun pompa kompresor ya teman-teman. Nah, kalau kalian mau mengisi angin, itu kalian bisa sambil cek manometernya yang ada di bawah sini ya teman-teman. Nah ini manometernya sampai 4000 PSI. Tapi untuk pengisian angin ini kalian bisa isi di 2500 sampai 2700 PSI gitu ya. Nah untuk kaliber peluru dari senapan angin ini di 4,5 mm ya teman-teman, sesuai dengan yang sudah dilegalkan oleh kepolisian. Untuk senapan angin ini cocok untuk kalian gunakan berburu hewan-hewan kecil hingga medium game ya teman-teman. Kalau kalian sudah mahir pasti bisa digunakan untuk big game. Nah untuk FPS nya ini sekitar 850 FPS ya teman-teman, cukup besar. Jadi untuk senapan angin yang sudah full CNC seperti ini ya teman-teman. Kemudian untuk jumlah tembakannya bisa sampai 30 kali shoot. Nah untuk akurasinya gimana kak? Untuk akurasinya juga cukup bagus ya teman-teman. Untuk akurasi jarak efisiennya di 40 meter, bahkan bisa sampai 45 meter ya teman-teman ya. Sangat bagus, sangat mantap untuk unitnya. Nah, untuk model dari senapan angin ini atau variasi yang ready di toko kita ini warnanya full hitam seperti ini ya teman-teman, sangat
keren banget, sangat manly banget. Nah, untuk variasi poppernya ini popper taktikal, jadi bisa dimaju mundurkan seperti ini, sangat gampang banget. Dan untuk popper bagian belakangnya ini modelnya segitiga ya teman-teman, ada bantalan bahu juga, jadi lebih nyaman kalau kalian gunakan untuk berburu seperti ini ya teman-teman. Nah teman-teman, keunikan dari senapan angin ini untuk popper bagian belakang sini ini bisa kalian lepas ya teman-teman. Kalau kalian pengen yang lebih pendek, kalian bisa lepas popper bagian belakangnya sini gitu ya teman-teman. Jadi ini adjustable atau kalian bisa sesuaikan dengan kenyamanan teman-teman semuanya gitu ya. Untuk gripnya ini juga sangat nyaman banget ya teman-teman, ada motif di bagian gripnya ya, jadi nggak licin kalau kalian pegang. Nah, ini untuk beratnya di 3 kiloan aja. Kemudian senapan angin ini juga sudah support segala aksesoris berburu seperti teleskop, peredam, kemudian laser, senter. Ini juga cocok ya teman-teman. Jadi nanti kalau kalian berburu di malam hari, kalian bisa pasang laser maupun senter sebagai penunjang pada saat kalian berburu gitu ya. Nah, kalau kalian mau pasang laser, senter, kemudian teleskop, kalian harus menggunakan mounting dengan ukuran 22 mili ya teman-teman. Karena untuk relnya ini menggunakan rel PKT ini atau rel di 22 mm gitu ya. Bisa kalian pasang dengan teleskop berbagai merek dan juga ukuran ya teman-teman ya. Oke. Mantap banget untuk unitnya. Senapan angin ini larasnya dia terbuat dari bahan baja seamless ya teman-teman. Jadi kualitasnya sangat bagus banget dengan diameternya di 13 mm. Jadi untuk larasnya ini dilapisi oleh serabong laras dengan diameternya di 19 mm. Nah, di bagian larasnya sini, di ujung sini ini ada visir ya teman-teman. Jadi ada visirnya di bagian sini dan juga di bagian belakang. Nah, jika teman-teman berburu di jarak yang dekat, kalian bisa menggunakan visir yang sudah tersedia. Kalau kalian mau berburu di jarak yang jauh, kalian bisa menggunakan teleskop. Nanti bisa kalian pasang di sebelah sini ya teman-teman. Kemudian untuk di bagian laras dan tabung, ini ada cincin atau ring pengikatnya juga. Jadi lebih bagus ya untuk akurasinya. Nanti dijamin tidak ngacak atau tetap stabil ya teman-teman. Nah, untuk senapan angin ini, untuk tabungnya ini diameternya di dengan tekanan angin di 2500 sampai 2700. Nah, untuk bahan dari tabungnya ini terbuat dari bahan dural ya teman-teman, sangat bagus banget. Nah, di sini adalah bagian kokangannya ya teman-teman. Nanti ini ada grip, bisa kalian gunakan untuk pegangan pada saat kalian mengokang senapan angin PCP M38 shotgun ini. Nah, untuk chambernya modelnya seperti ini ya. Seperti yang sudah aku jelaskan tadi, dia modelnya box monolith dengan bahan dural. Ini ada rel untuk pemasangan laser maupun center ya teman-teman. Di sini juga sudah ada setelan power, jadi kalian bisa atur powernya disesuaikan dengan jenis buruan teman-teman semuanya. Cukup gampang ya teman-teman untuk menyeting powernya, diarahkan aja ke atas ataupun ke bawah. Nah, untuk triggernya ini modelnya sangat simpel banget ya, sangat ringan juga. Nah, di bagian triggernya ini juga sudah dilengkapi dengan safety triggernya. Jadi ini bisa kalian aktifkan ya teman-teman kalau senapannya nggak digunakan. Nah, kalau sudah diaktifkan, triggernya tidak akan bisa digunakan gitu ya. Nah, untuk larasnya ini panjangnya di 42 cm ya teman-teman. Jadi tergolong senapan angin yang punya laras pendek ya. Kemudian di sini ini ada manometer ya teman-teman. Jadi ini ada manometer sebagai indikator pengisian angin. Jadi kalau kalian mau mengisi anginnya atau selesai menggunakan, bisa kalian cek sisa angin yang ada di dalam tabung melalui manometer yang sudah tersedia. Nah, untuk selanjutnya di sini di bagian kanan, di bagian sisi sampingnya ini ada cancel kokang ya teman-teman. Kalian bisa mengaktifkan cancel kokangnya kalau kalian tidak jadi menembak atau membatalkan tembakannya, seperti itu ya. Nah, untuk senapan angin ini juga sudah support magazine dan juga pasti bisa digunakan untuk single shot. Nah, ini kalau kalian menggunakan sistem single shot, adaptornya seperti ini ya teman-teman ya. Jadi nanti kalau kalian menggunakan sistem single shot, kalian harus mengisi mimisnya satu per satu. Untuk panjang keseluruhan dari senapan angin ini, kalau kalian menggunakan popper bagian belakang ini di 80 cm ya teman-teman. Kalau kalian mau melepas popper bagian belakang ini juga bisa, nanti panjangnya di 60 cm aja gitu ya.
Nah itu tadi ya teman-teman untuk fitur-fitur yang ada di senapan angin PCP M38 shotgun ya teman-teman. Unitnya ready di toko kita. Buat teman-teman yang berminat bisa langsung aja hubungi admin kita ya, yang nomornya ada di bawah layar atau deskripsi video. Dan kalau kalian membeli senapan angin ini pasti juga akan mendapatkan bonus bawaan ya teman-teman, seperti yang sudah aku tampilkan di unboxing tadi ya. Ini ada 2 magazin ya. Ini magazinnya sudah bawaan dari senapannya, jadi sudah dipastikan cocok. Kemudian ada gantungan mimis. Nah kalau ada gantungan mimis pasti kita akan kasih mimis tesnya ya teman-teman ya. Kemudian ini ada drat untuk peredamnya ya. Jadi ada sambungan drat untuk peredam. Kalian nanti bisa pasang di bagian larasnya seperti itu ya. Oke, untuk harga dari senapan angin PCP M38 shotgun ini di harga 5 juta rupiah ya teman-teman, di 5 jutaan aja kalian sudah bisa membawa senapan angin ini. Kalau kalian mau order dengan aksesorisnya juga boleh banget, di toko kita ready ya teman-teman. Oke, terima kasih sudah menyimak video yang sampai habis. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman untuk mendukung channel ini supaya bisa berkembang ke depannya dan bisa memberikan informasi yang lebih bermanfaat kepada sobat bidadari semuanya. Oke, kami tunggu orderan dari teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next video.